Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya Modron TV channel, subscribe, like, share, follow. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acá gorí, murubbi ókkol, acá gorí, alhamdulillah, cúkur, dua gorí, yiántu naz gorí, añára Maulana Kobir sáb, Maulana Kobir sábor ekkán message, ekkán sibi dóra giyé, clip. Toi Maulana sáb mainno goijjó, etún hotá to hotá, mani, sual asali hoilo, endilla bikari. Toi hono attack gorí de endilla no, maf gorí diyo. Toi mane ziyán ekkán hotá tuli de, beci kabile kobul. Beci right hotá, in koumottú zatottú gorá goré de endilla hotá ya, kintu ya sóiyi. Kintu ekkán sinta gorí de, hás gorí Maulana sáb, yián torika endilla loi ar yián de ói no fare, mane, oli yo hotá yián beci lamba time tiki no táibo, yián me sual asali hoi de, yián oi dhoilla bodhoilla mosola ókkol boni zagói. Te yián de mabala endilla óile mabala yián de hás gorí, hono uggwá añárattú fon tákito, hono uggwá budget tákito, budget ottor bottor endilla budget e goitto, endilla uggwá háitto. Toi sañda gorí, fañda gorí, ar maincóttu hoi, ar gorá hoódde yián, onora añára yar agottú no WY goijjí de, WRO zibá niki goijjí, ami maijje bout dhoilla dhoilla goijjí de asé no ni? Toi tákile yó onora híinore muúntu aní bábi ar nozor maze só. E mabala yián gorí faribó beci, añárattú budget nai, fon nai hísabe añára yiánore sañda gorí gorá hoódde yián kintu hoó bonibó de, kintu gorá no zaibó de, hétolla héndilla buzir. Tóile hotá yián buzábolla saidde hás gorí giya. E zimmadari yián óde añárar commander sáb, Arakan Salvation Armyr commander Hafez Ataullah sáb. Te yián de mabala, yián de híba ye na beci, kúlasa hísabe híba ye na gorí faitto de bála ya. Mabala yián zorurot yián asé, yián beci fura óito de, aró accept óito de mabala yián, ze niki añárar commander chief Hafez Ataullah sáb, añárar buzurgo ziba asé ya, e buzurgo ibar zoriya mabala yián beci bála óito. Ze niki añára 10 zonore buzái sañda gorí, hoi buli hoi de hotá inottú no óiye. In de buza no zar, in de uwa no zar. Kiyólla buli óile añárattú endilla in, hono zonottú ni personally gorá óde hamore tumi 10 zon mili kengori goriba tana tani gori are. Sañda gori, sañda gori, sañda gori, endilla gori gorá fore hoódde hín. Beci problem, beci musibot hín. Ar dil ola manúic uwa fore. Nizottún dil ola manúic uwa fore, ze niki foicá hori loi asé de manúic, endilla manúic ibaye, dár, dár, edunta lo, endilla gore, engori, hengori gori fara foribo. Tóile híyan ói fare de, hás gorí Maulana sáb. Tóile añára de asóle hoór maze roiya, hoór maze roiya añárar ei mamala hól kiyá no ór, ói kiyá no zar, yiánore sinta goró, yiánore sinta goille, mamala gánore onora buzá zai ar ói, mamala yiánore, añárar Arakan Salvation Army Commander Hafez Ataullah sábor hañdor uore tuli dibar no sá na. Te kiyólla híba ye gorer buli óile, híba ye awaz diye, híba ye gora baijje, faijje buli óile, dóra óile cigarette ók, dóra óile am ók, am ók, zari bari ók, beci bála óito, bála ya, bála ya, beci, mani ekkán, mani bhumika zai faitto de torika, bála endilla buza forer. Onora murubbi hozorot asó hísabe onora cúndor beci mani bála dekó de, ére buzóttun, buzó de, ére buzóttun, onora yián sinta gorí só na. Toi añárattú de, añára beci mone hoór, beci mani bola zuri goitté mone hoór. Tóile bana mone hoile, noile bhumika zai no faille, ni zai no faille, onnai ya. Ar añára hoóidde manúic un añára, añára nizere nize, mani, dekír soke fúnir, kintu gorí no farir de yián beci, mani, hótara, gorí no farir de yián. Kiyólla buli óile, añára ziba niki ARU, FARU guzore, guzori fari din. Kintu añára soke deki, añára zai goi hono uggwá cekor hañse, hono uggwá endilla bodda manúicor hañse zai ar ói, ofis adalote zai ar ói, dol ói ar héndilla forisoyo nai, héndilla taalluko nai, héndilla hotá buzai no farir. Ar añára hotá zani de hín loi tará uitará hotá no buzibo, añárar hotá hín. Hotá buzi no faro. Tóile hotár problem híyan, problem de híyan. Ore buijjá lon no de problem híyan. Buijjá zodi lon fai de tóile, thík asé, mani muúntu boi ar hotá tará hoi faitam buli ar ói. Tóile yián mani ói fare de torika. Tóile ek lombor problem de híyan. Añára dekír, zanir, kintu zani baade yó hoiyó no zani, buzáiyo no zani, eçe héndilla taalluk manúic nai, yó héndilla taalluk manúic forisoyo nai, ofis adalot sini baade yó ofisor muúntu zani fari. Yián de boro problem. Tóile Inícca de, inícca de, mani, Nuru Salemma, híyan, tuñí ki muúntu muúntu nasi faredde, ar noóile kiyólla nasi faittó? Inícca de nasoiyar de, inícca de Nuru Salemma de nasoiyar de, añárar bútore to táite buli, tarár fúañti fúañti añára nasi faittám no na. Ehón de añára de nasi no zani, Moulana sáb, añára de nasi no zanir. Nasi no zanir zettót maze, hítara nasi dine, añára to hítara nasi dine saá forer, ki gorí bare? Hítara to nasi dine saá forer. Híyan, na, beci, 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 beci problem. Ek lombor problem de híyan. Te hétolla añárattún guzara gorí diri, ó bái, Moulana sáb, maf gorí diyo. Te onora sinta bábona gorí saiba diri. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te dekíleyo hoói no farir. Dua gorí, hás gorí. Yián to añára dustí, añára murubbi sáb, beci cúkuriya, mane, beci kabile kobul hotá, koumore zatore tuli diyó, beci cúkuriya, dua gorí, ó bái. Onor kili kansi bidá lage, onor attack gorí din óiye. Thík asé, one hoiyé de yián beci bála hotá, kintu héndilla gorón sa, gorí faron sa. Te añí hoitó saidde onora beggúnore, mani onora beggúnore mani buzé de torika loi buzáibolla buli saidde, buzá sóiyi né golti, yián onora eddur no zani. Akole demake zeddur dekér eddur zanibolla saidde, hotá buzí no faro. Tóile, accá, thík asé, osubida nai, murubbi sáb. Yián muúntu uggúa manúic tíyaibolla uggúa manúic laibo. Yián one boni faro no sosai. One boniba né, one boniyaré muúntu aiyó. Zimmadar hísabe, thík asé. Acá buzí faribó de mani, yián ói zaibo, gorí faribó, héndilla buzí. Añára to héndilla zimmadar ódde nai bái. Añára héndilla manai no, ene añára hodún hotá hoóiya, hodún manúic hotá buzí no faro. Goróiya no, hotá hoóiya. Hotár zoriya ham de no. Tuñí hoó de yián bála hotá, yián añára hozon, 10 zon hozon loi fúni, mane hozon loi. 10 manúic niyala fare no sosai. Yián de bála hotá yián, 10 manúic niyala fare no sosai. Ar zodi niyala no fari de óite gele añára hoóar zodi diya hoói, hoóar zodi añára ki óit fare, ki óibo? Yián buzáibolla saidde bái, hono yiánore hono attack goijjé de no, yiánore gollot hoói de no, yián hotá sóiyi kintu, hotá buzí faijjó né? Mumikká hotá sóiyi óile hotá yián ói no zadde yián beci problem, no zadde yián beci problem. Yián zaibar torika hondilla, yiánore muúntu niyalai ano, yiánor maze tuñí nize húde tíyo, nize húde tíyai, nize zimmadar boniyaré, yián faro no sosai. Thík asé, endilla faro de óile beci cúkuriya onore. Añára de bout, yián de bodda, yattu gura gura problem ókkol añára endilla beci sai, beci muckil, beci muckil, hotá buzí no faro. Etolla hotá yián héndilla gorí tuli dóra giyé de. Tóile one faro de óile cúkuriya. Te yián maze onora mati añára sa duniyar yián tuli dóri, yián ore mumkin zakat tori. Yián nam dóri to no fare de, ere bidin tuñí fitra zakator nam dile to, bout zone bout dilla rukibo, bout dilla problem óibo bái. Tuñí ere aijja tiañ tuli ere hangara ódde, hoito sódde, hotá yián kengori lowa buza zaibo bái. Hotá buijjó né? Mane hoóri ri añára, hoóri ri hoilé hoóar zoriya ki óit fare? Gurú ibár maze fitra zakator tiañ dua endilla gorí no fare. Tóile endilla tiañ giya gorí tuli no fare. Kiyólla gurú uore effect aibo, gurú uore disturb óibo, oi maincór uore disturb óibo. Ere maincé mane dhoilla bodhoilla suala sari boi dóribo. Beci problem de tolla. Te tuáñttú yián gorá forer gorí, tuáñttú yián nize baze hondilla gorí system torikare banai ar ói faribá de yián ekkena gorí torika gán niyalai ar ói. Ar tuñí aiyó gorí aiyó sai, ó bái. Murubbi sáb, tuñí zodi faro de óile, macállah, beci cúkuriya. Dua gorí. Ere onora mati añára así. Ere hotár maze añáttu arekkán hotá goli giyé goi. Ei dhaktor Akar din hoó dite ze to tañáre tiañ tulto hoilo. Tiañ lager, hóssa lager, ikká ikká en ten hoór ar. Tañí hoódde añí personal tuáñre 10,000 dholar dilam eri. Héen hoi bade asé hoó 10,000 dholar noóibo, mottú ikká ikká za forer. Beci tiañ beci lager, ere Amerikar maze demonstration gora forer, en gora forer, boggúlla beca beci hóssa asé. Toi edún team solaite tiañ nai, ehón aijjó baáttu honó tiañ resource no, en hoi. Toi añár gañi akol gorí, Ei GRC r hañsé gelam. Añí hoóidde tuáñra tó bicí thiañ tulór. Kettú kettú bout thiañ for, dhaktor okare kessú thiañr hotá hoiyé. Kessú thiañ foicá tuáñra kessú ibáre kessú hóssa bisálla thiañ do na. Héen goré molar Abu Solman hoóde ibáye manúic íte añáre Abdullah Maruf hoóde ítara ainné dhahái. Kamra uggwát golai añáre. Hoó tuáñre hone hoiyé thiañr hotá, añáre dhaktor okare hoiyé dé. Hoóde thiañ gotá háille thiañ de feçaile, 2 din agottú thiañ dilam. Añí hoódde thiañ de feçai diyó né ki hoóde, añí hoódde aijjó no fa bolla tóile. Hoóde hoói no eri thiañ de di foóñsaiyi. Hoóde Abu Raid hoóde Mosharraf Zaman Aiyub hoóde diyóre thiañ diyé añára. Hodún diyó? Hoóde 55,000 thiañ diyé. 55,000 riyal, dholar no. Accá. Te añí hoódde enore thík asé, añí tó híyan hoói no eri, kessú thiañ foicár baza asé hoiyé, hóssa bisálla crisis asé hoiyé. Te añí aiyóre nizam mate ki, hoddin baade, íte abar telifón maijjé. Hoóde Arif ki goijjó? Thiañ foicá kessú faiyón né? Te añí hoódde thiañ foicá foóñiccé dé tuáñráre. No foóñse né ki? Hoóde hontú, hone thiañ de no iye? Añár de Aiyube thiañ 55,000 de feçáiye hoór, GRC re raái gilam, ítarare hoiyé ítara thiañ de. Ó tui hínka átor goi, ukkáttu ukkáttu thiañ eddin ké tui átor añáre hoódde. Hínka tottú áta goré toré hoiyé din tui gossá na añáre hoódde itiya. Ei londai itiya, dhakaiti itiya, sur itiya. Buijjó né? Íte bóle lidar koumor, Natan zaitiya. Fonnir fua fonni itiya. Añí hoóidde Arife, iín añí hoóidde, walla billa tella gorí hoóidde, noóile tará song gorí. Tattú de song, tattú iman nái, tar song kittú loibo. Añí hoóidde, añí challenge di hoóidde. Íte añáre hoódde, hoódde, tui hínka átor goi hoódde. Hínka hínka átor hoódde, añí hoódde hín de oinno mikká tui toré hoóidde tui hín gossá. Há? Añí hoódde babbe íte dhor fokkore, dhor maruye. Añí bicí maincór dustó ababor hotá iín hoiyí. Buijjó né? Ki tar bútore kiyór lidari? Ettór platform ekkere tará tó diyóre añára fura koum sai táikki de, boi táikki de beggúne. Tó hotá iín, iín añí buzí beggúnore añí personal ammá dustó ababor hoiyí. Ehón honó issue yián no. Añí hoóidde hotá yián issue yián no. Muhibbulla issue loi, koumore basabor de issue loire, okar dinor mamala yián añáttu hoór de. Añárar ARU aziya, ARU ze moksode, ze plane ARU boinnil, hé ARU táito aijja añárar maa boine protection faito. ARU r edara táito, ere, refugee camp ot. Taalim, sehétor, beggúnor dase, maincór dase, añárar maincé, inor dase, entezam, hédmot di faito. Añára zin beggín háram lailam no ne? Íte abbar statement ki der der amatta? Tar statement or ki tola der? Há?